Hello friend, nor jot tor bahai tong bai kahna tong mana hini khaklai nor jot no hai lam sogo tu joti prasa blog ko one dineng di thangka ang blog ri jaya tak tisa continue khlaina hini ma chui dong ngai nang nai tok mai dia an video ni jose sa friend please mo hingang sini kepeni bari poriskar khlaika oro hingang jinga thakti rok mangha tang hingga oro suti rok kainai nai nebedi je thaisuk bus kai thaika thaisuk amro bole thaisuk sa hingai buke bolong thangse khamka sika butuk nale nai di ang khamka sika buhangna bus kotor mangkai na rika no gono ka oro hingai tabo suti rok kainai jeng bolong rok songnani bagui ko bolong rok sapkai sokbai ka ura hinga den tarok sare rekha bera rijak takhum rok hinga adar utugui chai tongo o tok takhumni jalabo bari khaito ya singna problem nga hinga mo hinga ani komla kokhoi jat etto thayo butai ga nai to kinu butai ga marke kheu mutai mani huna bai ka marke chau kasni mani rok huna bagai mo hinga to dragon fruit tabo marke na hamui tongha semana hinga tinta musakha takla hinga to tebu gila musana ni asa oro hinga denta rok asai tongbai kha chicken khayoi yang hinga haising rok phuijai ya ko tine haising rok phuinai naidi ses nang ko thaiba busuk gobang mangjak tini hinga ang dal bai ses nang mui songi sanai dal bai ses nang mui hinga marke thokjago hinga friend rok norok ani video no je sang nai tongmai de ar subscribe khlai subscribe share te like comment dewe ani ano logiri di friend no please ora hinga bosai rekha dal hinga already ang bekhate hinga agran bai sere sina hai pai kha hinga tabo kai tini ka dal songsanai ani bagoi sejna rok korai na habai kha hinga alu bai piaz bo kaisa alu piaz kitsa sari uya koi baza seri sanai tujong kai tabo bidar songni room khawai tv nai jak sini mistong ki hinga khanai khalai thongo ang ta phunu ga na ani khum kagos busuk dai thokjat o khum kagos hiko kufur bai pink color angka marke nai thokjaka naidi o bolong ni khum busuk nai thokai bhari tongkha actually motai ri na hinga khum marke na chawa teo ino khum no ko ephan mo khum ka bara mas par tongo gora kari pata ni bubar jak ekdom naitho to khayai ko busuk ka naitho kari pata ni bubar ang tak thang tongo sari jorao basi songengo kisa berana ni bagai hinga cerebonok ni yang phatrao berai tongo hinga ang tak serepsa berai thaikana sari jora hinga basi songbo malai ko salake ekdom tongko tongo hinga tak thang tongo basi songnogo thaisuk bo hiko kora mo thaisuk ganga kethungga no je man makai saisu gata thang dongo ang basi songayanga basi nai thuki songbai kitsa malai kok sana bagai ani besar ga ro thungja nahan ikena Orang dia nak khang belok aja ya
2 maas rokongै sangkana tamkhai jane khlainani uko sinyang thango oमफ्राय saimia ani blog video ko ding thanga fridge dekhai thanga tefana ang kisa blog khlaina nai dong ko taw thaioi cái bụi khai bụi khai bói khăn tổng trong kia không phải cái pin nó không